Абон ӕгас бӕстӕ бӕрӕг кӕны Уӕрӕсейы тырысайы бон. Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ цӕуынц Дзӕуджыхъӕуы дӕр. Россия в каждом окне, зӕгъгӕ, акци сарӕзтой республикӕйы фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет ӕмӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон хайады уӕнгтӕ. Мадзалы архайджытӕ фӕсивӕды галуан срӕсугъд кодтой Уӕрӕсейы тырысайы хуызтӕй, асфальтыл та сныв кодтой егъау тырыса. Уыимӕ ма ныффыстой сӕ арфӕтӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн. Проводим эту акцию. Мах ацы акци сарӕзтам, цӕмӕй фӕсивӕд ацы боны тыххӕй зоной. Тырыса нӕ намысы ӕмӕ кады нысан у. Уымӕ гӕсгӕ ӕрыгон адӕм ацы бонӕн хъуамӕ аргъ кӕной. Паддзахадон тырысайы боны фӕдыл Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй тырыса нысан кӕны Уӕрӕсейы адӕмыхӕттыты иудзинад. Ирон адӕм сӕрыстыр сты, егъау паддзахадмӕ кӕй хауӕм, уымӕй. Уыимӕ ма йын йӕ хъайтар историйы цаутӕм бар кӕй дарӕм, уымӕй дӕр. Дарддӕр дӕр архайдзыстӕм, цӕмӕй нӕ уарзон райгуырӕн бӕстӕ тӕмӕн кала, уа хъӕддых ӕмӕ нымад паддзахад.